Культура наци проекчӗпе республикӑри ача-пӑча пултарулӑх шкулӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Халӗ пулас музыкантсемпе ӳнерҫӗсем каникулта. Ҫавӑнпа та мӗнпур ӗҫе авӑн уйӑхӗччен вӗҫлемелле. Строительсем ҫакна шута илеҫҫӗ-и? Ӗҫсем графикпе килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ-и? Культура министрӗ Светлана Каликова тӗрӗслерӗ. Музыка инструменчӗсем, нотӑсен кӗнекисем. Музыка шкулне ҫӳрекенсемшӗн, паллах, ҫакӑ чи паха пурлӑх. Культура наци проекчӗ пуҫлансан Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑча ӳнер шкулӗ валли чи малтанах ҫак хатӗрсене туяннӑ та. Паян музыка инструменчӗсене полиэтиленпа е пир татӑкӗпе типтерлӗн витсе хунӑ. Халӗ ҫурт-йӗре хӑтлӑх кӗртме вӑхӑт ҫитнӗ. Кунта чӳречесемпе алӑксене улӑштараҫҫӗ, стенасене сӑрлаҫҫӗ, электричество пӑралукӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫакӑ илемшӗн ҫеҫ мар, ачасен хӑрушсӑрлӑхӗшӗн те, музыка инструменчӗсен юсавлӑхӗшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем нӳрӗ тата температура улшӑнса тӑракан пӳлӗмре сиенленеҫҫӗ. Подряд организаци ӗҫсене тепӗр вунӑ кунта вӗҫлеме шантарать. Ҫурта иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенче тунӑ. Кун пек калӑпӑшлӑ юсав кунта пӗрре те пулман. Сӑмах май, аукцион ирттернӗ май пӗр миллион тенкӗ ытларах перекетлеме май килнӗ. Ку укҫапа пушар сигнализацине улӑштарӗҫ. Ҫитес ҫул вара кунта виртуаллӑ концерт залӗ уҫма палӑртаҫҫӗ. Ку та культура наци проекчӗпе пурнӑҫланӗ. Ун чухне ачасем тӗнче сцени ҫинчи концертсене курма пултарӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ӳнер шкулӗ икӗ ҫуртра вырнаҫнӑ. Тӗкӗрҫ ҫулӗ ҫинчи тӗп корпусри ӗҫсем пӗлтӗрех пуҫланнӑ. Кӑҫал кунта путвала тирпейлеме тӗллев тытнӑ. Унта инвентаре упрӗҫ. Ҫавна май вӗрентӳ класӗсем йӗркелеме пӗрремӗш хутра вырӑн пушанӗ. Эппин, ытларах ача илеме туйма вӗренӗ. Урамран сӑрларӑмӑр, фасад сӑрларӑмӑр. Питӗ хитре турӑмӑр ӗнтӗ. Это тата мӗнле унта разноцветный краскасемпе ӗнтӗ. Пурте хитре тесе иртсе каҫҫӗ халӑхсем. Халь ӗнтӗ вот ӗнертенпе тытӑнтӑмӑр пӳлӗмсем сӑрлама. Ӗҫсене вӗҫлеме тепӗр 20 кун пур-ха. Строительсем хальлӗхе графикран юлмаҫҫӗ пулин те иккӗмӗш корпусра ӗҫ калӑпӑшӗ самай-ха. Ҫавӑнпа та министр кунта тепре килессине пӗлтерчӗ. Атӑл кинотеатр усӑсӑр ларни пирки спутник хулара пурӑнакансем ҫине-ҫинех калаҫҫӗ. Ӑна экспериментлӑ драма театрне пама йышӑннӑччӗ. Кунта юсав хучӗсене хатӗрленӗ, ӗҫсене ҫитес ҫул пуҫлӗҫ. Ҫуртра театр сценипе пӗрлех кинозал та пулӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Артур Галкин.